Je vais donc créer notre nouvelle base de données cinéma, ainsi que ses 4 tables, et nous verrons les contraintes que nous pouvons spécifier sur les types de données des attributs d'une table. Nous en profiterons pour jeter un œil au script SQL, généré par l'utilitaire phpMyAdmin, ce script SQL que nous pourrons utiliser et adapter pour accélérer la création de notre base de données. Je vais donc créer la base cinéma. Et je commence par créer ma première table, film. Cette table doit avoir 3 attributs, donc 3 colonnes. Le premier attribut est l'identifiant. Alors nous pouvons spécifier différentes contraintes pour un attribut d'une table. Nous pouvons par exemple spécifier qu'un attribut doit toujours avoir une valeur, ce qui est le cas pour notre identifiant de film, qu'un attribut ou un ensemble d'attributs constitue la clé de la table. Ici nous aurons une seule clé, l'identifiant. Nous pouvons également spécifier qu'un attribut dans une table est lié à la clé primaire d'une autre table. Nous pouvons également préciser au système que la valeur d'un attribut doit être unique au sein de la table. Enfin, il est possible de dire qu'un attribut ne peut prendre ses valeurs que parmi un ensemble de valeurs prédéfinies. Tout d'abord, le type de données pour notre identifiant de film sera un entier, donc int. Nous allons lui dire que sa taille sera de maximum 4 chiffres. Cet identifiant ne doit pas être nul, je ne coche donc pas cette case. Cet identifiant sera la clé primaire de notre table. Donc je précise ici index primary. Je vais également préciser que cet identifiant sera auto-incrémenté, ce qui facilitera la gestion de cet attribut. Nous pourrons par exemple insérer un nouveau film sans nous préoccuper de la valeur de l'identifiant. C'est MySQL qui lui attribuera automatiquement un entier. Je vais créer mon autre attribut, titre. Alors le titre sera une chaîne de caractères, varchar. Nous allons préciser 150 caractères maximal. De même, cet attribut ne doit pas être nul. Nous ne cochons donc pas la case nul. Enfin, nous allons créer notre troisième attribut, année. Il s'agit d'un entier de 4 chiffres et qui ne doit pas être nul également. Je peux donc sauvegarder. Nous pouvons nous pencher sur le code SQL qui a permis cette création. Vous voyez l'instruction create table qui permet donc de créer une table dans la base cinéma, la table film, avec les attributs id, donc qui est un entier d'une valeur maximale de 4 chiffres, qui n'est pas nul, qui est auto-incrémenté et qui est la clé primaire de cette table. Idem pour titre, chaîne de caractères, maximum 150 caractères, non nul, et idem pour année, qui ne doit pas être nul et qui est un entier de maximum 4 chiffres. Nous pouvons également préciser que notre identifiant, en plus d'être une clé primaire, il s'agit d'une clé unique. Je peux cocher ici le bouton unique. De la même manière, je vais créer ma table artiste. Celle-ci a 4 attributs. Le premier, ID, qui va avoir les mêmes contraintes que l'ID de la table film. Et les attributs nom, prénom et année naissance. Donc pour nom et prénom, ce sont des chaînes de caractères, on va dire, de 50 caractères maximum. Année de naissance, 4 chiffres, donc un entier de maximum 4 chiffres. L'identifiant, nous allons lui donner la valeur 4 chiffres maximum également. Toutes ces valeurs ne doivent pas être nulles. La clé primaire, c'est mon identifiant, qui est également auto-incrémenté.
Idem, nous précisons que l'identifiant est unique. Je crée ensuite ma table réalise, qui a donc 2 colonnes. Ces 2 attributs sont ID film et ID artiste. Sachant donc que ces 2 identifiants sont des identifiants qui doivent correspondre chacun à l'identifiant de la table film et à l'identifiant de la table artiste. Il s'agit donc pour les 2 de clés primaires. Je peux enregistrer. Et enfin, ma table joue, qui a 3 attributs. Comme pour la table réalise, j'ai l'id du film. Je retrouve l'id de l'artiste. Ce sont donc des clés primaires. Et j'ai un 3e attribut que j'ai appelé rôle, qui précisera sous la forme d'une chaîne de caractères le rôle joué par l'artiste dans ce film. Ma base de données est donc créée avec ces 4 tables. Je vais insérer un premier film. Donc je clique sur ma table film à gauche, puis à droite, dans Insérer, je vais créer le film Duel de 1973, ainsi que Fight Club de 1999. Je ne précise pas d'identifiant. Mes 2 films ont bien été insérés. Voici le code SQL généré. Ce code SQL est également présent ici dans mon champ texte. Et je vais pouvoir l'utiliser et l'adapter pour insérer d'autres films de manière à gagner du temps. Par exemple, je remplace le titre du film et l'année ici. Également pour celui-ci. Mais je pourrais en rajouter beaucoup plus. Si je structure un petit peu ces instructions SQL, de manière à y voir un peu plus clair, vous voyez qu'il me suffirait par exemple de copier cette ligne, de l'ajouter, et de remplacer pour chacun de ces titres Titanic année 97, de remplacer le titre et l'année par un autre film, puis enfin d'exécuter ici ce script SQL qui va automatiquement insérer mes nouveaux enregistrements dans ma table film. Vous voyez que chacune de ces insertions est séparée par une virgule et que la dernière instruction doit se terminer par un point-virgule. Alors ici, je vais insérer simplement ces 2 nouveaux films. Je vais faire afficher ma table film. J'ai donc bien mes 4 films et vous constatez ici que l'identifiant a été généré automatiquement de 1 à 4.